la ga ke re mahlop jam ke re ka bona ntho tla ka le ditse fela itse ka ga plate ka ga ka ga yona se nna yo ska di qeta mosadi mama fahla a bogotsi ya ka e be ka go motho o lebetse ya sa go etsala a tla nako o tla patala di-bills tsa ntho tse a re ya 50-50 ke patale bills tsa ka yana patale share ha ke patale share ka re hey o tshikola re dula mmoho ke kana o patale bills ka ga hloberedi ya botona ha ke ba pregnant ke kana o ke be for 4.5 months pregnant le wena go for half inch re 50-50 re share dikgwedi tse na ile tse ka ona ka le kgoditse for le half le la nke kgoditse a be pregnant kgoditse for le half a ke re bua 50-50 bua 50-50 ha ona go tla ja 9 months 9 months I'm going to 9 months. Maar je wordt 50-50. But to go kala taba wena mfutsi maobane a kirikila ka tsama ka elfu hai okay ha bina mo helfu ana ha bina ya ka fitla ha bino ga ya mabitli lo pata mfu he ha ntse re bina mo mabitli ta mmona mana putula ntsa tla bona mara ha ya ke mokelle hlongae ntse re bina mo ke bona mara ntse atamela plaka mo ya mara hai o dira ka bona ga o sa tsotelle okay hai ha bina mo wa ndumedisa ke gabe okay anjwetsa gona o kopa ha re tlo mona go bua le ke ga re ta bua a bona o ga teng ai ke tla be fela ka mona ga bina ka ta he wa qetwa mabitso mo ga tsamaya ha ntse re tsele o gona honna no ai go fra on van lift a go khutlele bona mo tlhele di fa mo fu mo tlhele di fa ai am fa lift he re tla khutla brao ene ka mo kana go ka koloi ga ba di fela ai introduce ka nete a bute ipulela gona ke mang o tswa kae wa bona a njwetsa go ka nete o tlile le fumo mona ebile mo o tswa Eastern Cape o tlisitse le batho ba bang hape mona ha ya teng o tlisitse batho mona le fumo o tswa Eastern Cape oh hai o letse so wa khutwa tsamaya o sa ne ba tlo tsamaya miso so o kopa hore nna le re ke re restaurant mo sina batho ba tla bua le nna bona ai nna ja bona ga ke go di atla mo ai mona di go di atla mo hai ha bona hai ke ga hona bothata re ka hla qeta o tswa mane fela he ga qeta o ja re ya ntho ha hona bothata a ka nete re ya ntho mane re ja he wena mfutsi wa bona hai ntle he ha qeta he o ja re tsamaya re khutela kae ai mo ga kwana ai khutela ko le ho yena he re ya restauranteng ai o tsamaya sepete mosadi ha o sepete ka ho ye motho le gentleman wena ke hulela stulo ntate ai ke dula he yena a nka stulo sai a dula ka mora sebakanyana a bitsa waiter he ha fitla re fa le a sheba mo a sheba ga tsa nna dijo tsa difundi a ntlhola ka baka ja le ba imela drink fela ke tlo order mara kana order so se batlang order ntho nngwe batlang bona ai ke rena a ho yena ha qeta go tshola ke ai ntho tlo order nngwe le yona ntho tlo order a ke tla thabela order tse pedi fela order le yona bona alright ka ba ne ke jile difuma he wa tsa dijo tsa difundi nyenyana ke tsela di nyenyana ke taste nyana yo fela a ke re hai ha ona bothata order dijo tse o tlo di order tseo o tla go so mo order he ai ke nya order ka nete iya ha ntse re metse order ntsa njwetsa mono rona ke mang o sebetsa kae o na le di-business di feng he a nhlalosetsa mo ma wena jo ke ka bona monna motle jwalo ka ba bona monna ene ke a le giant man ka bona monna motle jwalo phelong ba ka ai bo ai ampotsa ke mang ke mo jwetsa nna ke mama fahla
ke mo jwetsa ke tswa kae wa bona ke mo jwetsa ga ke distress wa bona ai ka nnete re qoqa go ba monate go batho ai order ga he e fihla order e qala pele motho na ba plate ka monna pele ke ntse di brele wena ke ntse di brele tsa ntsa ka tsentso ke tlo go bontsha gona o ntse jwang ke ntse di brele ne go tswa da bontsha bogotsi plate ya dula ke ntse di brele ya dula ntho ke la ka e tswana mahlo ka ga brele tseo go ke la ka tswana mahlo bogotsi go ke la ka tswana mahlo ka sheba dijo tsa ka di la ga ke sheba plate eo ka bona phofolo fela itse e takala ditse fela ha bohloko ka go bedunyana fela itse ka mato ka utlwa melona ka o shoma o bale ka utlwa ke tsipana ka re jole mo o etsalang ka re ke eng ka leng e batho jole ha ke batlo jampisa ke re nna mmao ke tlamehile ke ketse ka keleleng ke tswa go tla ka jela dijo tse ai he mama fa e ke ka dijo tse nana ka nnete ko re wa bona ke mistress which means ntho tsena ka di tseba o utlwisisa ena ke batlo o bea motho na fatshe ko ga ke batlo ipeya fatshe o tla nkuka light ko o tla nkuka simple hey tato ja jana o ntsa bua ke sa utlwa ke tsamaya ke tsamaya se ke sa utlwa gona ntsa reng ke toletse dijo tsena mahlo o mmeletsa mama fa ke re ishi so re hle no re o rena ke hantle na ke re ai ke hantle ke ka smile mo ntse ke smile go ntse ke smile batla crocodile o thing ke crocodile smile ntse ke smile fa ke ipotsa fela go dijo tsena ke tlo di qala kae tse ha ke qala o sulafellwa jwalo ha ke tatele o ja he ai ke a bona ena o tshwara difoko knife ntate ha ke tsebe le foko knife mosadi ke utlwa gona o etsalang ai a ntse a ja he mo wa mpotsa gore ke jena ke ra ke tlo ja se ka kgathatsa ke tlo ja wa bona ke re ke tlo ja ai wa di hlaba yena he wa bona go ke ntse di tlwaetseng matakala tsa nana ha yana ke ntse tse di tlwaetseng jwale o re wena ke gole di phele go pompona ke kentse di brele ke batla go bontsha e go nna gola di brele ke kopa go bona ba tsamaya ntse di etsa motho ha o batla go tshama motho ka po tshama motho basadi se re di etsang tsana ga tsamaya ka o isa mpikena tse snacks nyana jwang fela ai batla go bontsha o shebe bokotsi ai go o tampona ke tsa jwang ha ma go bona go ke batla go bona wena ke batla go bona mama fahle okay a bona ditsa ka di wa jwang se ke dithiba ai ba mosadi o tla ntata matla ke smile se se to ai a ke tsona gona nna go mohlankane nna ke tsona pressa button e seng ke boso se le jwang yo le go ya le ka go le jwale ai o dla bona ka go mo rekitse pasta Christmas ntse go tswa se se nana o motle la rona thaba ja ke le jwalo le gato tla o itse se se tsebile ntata matla mosadi wa ka o le gato tla itse se se tsebile ampotsa jala ha o je ka gae ka nka firiko na mmao ka nna ka nka nthene moje e ne le gaisinyana e ne le gaisi mo ka tlhaba pele gaisi ka ija ka nka nthene nyane yena ke ise le ditse kwa mantakala tsana ka phusheletsa ganyane ka ise le tsa kwa ene o tsaya ntse ke tlhaba a ke re mahlantsha bona mantakala tsana melona tsoga ke nka go nyana go ntjena go kane nyana tjena go sunyana tjena ila ga go wa go ka go melona ba le ka wa tsa ke a di monate ka di monate fela ke batla ba tsomo ke tshagile ke a fitla gona tje ka ba fomo gotse pele ke sa nyeke o re ka o sulafellwa jwalo e nya ka pele ka fitla he nya ka bathroom ka mo no ka ithunya ka go a go ka dula fatshe ke go ye ba tseba hala ndende man dijo tsena ke go ha ntho gona ke ena tsela ke jile dijo tsena ta di fuwele ke motho a ke ja o motho ja nyana la nna ntho ke jang ai ka ga ke motho jang ha nyana fela
So dihle di tlo ntlhola nke be ka kgona ke be ka kgona ka nnete ke a leboha ka maikitlaetso wa hao hai ha hona bothata a di nka ho etsa jwang o ntshele wa ja mono he a mpotsa gona ke na le bana o ke rena sa nditse o hana bana o batla kore o batla motho a tlo ba serase a high relationship o batla o ba le family kore a be le family mosadi le bana wa bona so o bona ke motho yo o nratile ka nnete yo mokgotsi nna ka re wa tsang a tsa ha ke na bana ka nnete le nna ke tjena ke sengele ke tjena wa ha ona bana batho utlwa mosadi ona mama fahla hai mosadi o mmaka wena ai mara ne ke tla re mokgotsi nagana bana ba babedi mokgotsi se kopa ska mplaisa stress ke tla bona ena bana gona re sota out jwa mara ke mletsi ga ke na bana hai mamela mokgotsi thotse ke di entse mo ore di hlotse o tlo utlwe he o ithe ya tla ka ntho re tlamehile re patale dijo tsena tse di utlwetse utlwa he a re ke tlo tlameha ho patala 50% ya dijo tsa ka matswana re splita di-bills kare yena wa nkulela kare ka pelong nkare ka ntsha dimorele mokgotsi wa tseba ke ka mokgotila ka bua ka ga kutlwe hantle ka teng ne ke ntse ke go batla go bontsha re splita di-bills a re ke tlo tlameha ho patale bills ya hao ke tlo patala bills ya ka he mokgotsi a tsa ko ke la ba ka itebala hana ke mang kare ka utlwa hantle kare bills ke nana o tlo tlameha ke patale bills ene tsebe ha bua ha swabi o ha man ke ntho ya bona e tlwaetseng he patala di-bills 50-50 ke patala dijo tsa ka ka re jwang kore ke la ka mmotsa a mokgotsi ke la ka tlameha gore ke mmotse kore la ke le o ba le lady le kore ka le ka o itshwara wa ke a tseba gore ke tlenyane fela ka sheba ka person ka mane ka re mara a ke utlwisise a ke re kwena ke ntse oda a re mara ke re ha no sa batle dijo total ka bo se kenya oda wa bua fela gona ha batleng so ke tla maipatalla di-bills tsa dijo tsa hao ka nako mokgotsi le dijo tseo di qetelletse le ke ena hobane ka nnete ne se di ntlola kere ka re mara moshanyana o jwang mare ka re moshanyana ha mpone yo ka re moshanyana ha mpone yo wa di patala mokgotsi ka mokgone ke le bohloko ka teng ka ntsha wallet he ka swiper bills tse tsa ka tse ebile a ke sa le hantlenyana mpotsa ga ngata go ke hantle ke re culture ya monna wena e bohloko hle ya mosadi a tlameha patala di-bills yo okay ke rona o yena o tšho kwa re dula moo ke tlameha patala di-bills na a go nna ha se re dula moo re tla sheba ka tlong na o patala bokae 50% ya ka tlong dina ke patele 50% ya ka tlong ke rona ho yena ha le mo se re tlo ya 50-50 so what if nix sa sebetse a ga o sa sebetse nka patala maybe bonyane 80% o patala 20 ke tla go be le something o tlameha go be le something o tla tlameha go etsa ke se dule fela ka tlong o ke se dule fela tsa bo ntate monna le monna tlamile a bontsha bonna ba hae ore a etse ntho molong motho o ya ho le mme o ja joy wa thola ma o ja joy jwale le o je o kwa gona ha tlamela go jwale o ja joy o tlamela go ntshe 50% a ntshe 50% ka ga hloberedi ya butu rena ha ke ba pregnant o tlamela go ke be for and a half months pregnant le wena go 4.5 months re 50-50 re share dikgwedi tse tsena ene tse ka o lekana ska nqabula hle mama fahla ska nqabula o ga le half abe 4 months le half pregnant le wena go 4 months okay a hlopsadi August 9 months pregnant August ke le mong and then how o kwa dintho tse ding bua 50-50 if le 50-50 how will 50-50 go fair ha ke ba pregnant abe 4 months pregnant ke be 4 months pregnant then re tla kopana tse ngwana be teng
O utlwisisa mara monna ntse a matha ka di-50-50 mara a tla nna o bolella ka 50-50 ke mamosadi a tla nna malelekisana le monna di-50-50 ko ka utlwa sena that thing that juicy man hobane man yane ya nang that juicy ka bona sena that thing man ka utlwa le 10 off e nngwe hai